Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай интернет, цунца бувзабенна болх. Из болх соца дӀабахьа гӀо де вай студе хьоашалгӀа вена ва Овшанаькъан Къурейш Микаил. Микаил, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Микаил, тахан вайна ховш да-кх из интернет яха хӀама, цунца дувзаденна мел долаш дола хӀама, цу чу видеош я, аудиош я, йоазув да. ТӀаккха тахан пайдане хила йиш йолаш я из, хьаькъалца из болх лелабой. ТӀаккха наха, дий хьона, цу тӀара доккха зе, зулам дала тарлу, фитнат дахьий доаржаш цу чу гӀолла да. Из болх Ӏа хьоахабича бакъахьа хетар сона. بسم الله الرحمن الرحيم. Мухьаммад, Ӏа ма аллара, интернет тахан чӀоагӀа, дий хьона, шийгахьа дукха пайда болаш, цу пайдага хьежжа дукха шийгахьа зулам долаш хӀама я из. ТӀаккха тахан цу интернета чу, дий хьона, масала цӀагӀа, дий хьона, телефонаш я, танашка, дий хьона, компьютераш я, масала хӀама я, тӀаккха масала саг цу чу Ӏочувала ховш ва, зӀамига вар Ӏочувалийташ, воккха вар Ӏочувалийташ, тӀаккха цу чу яздаь, цу чу хьадеш дола къамаьл, хӀама хазанге, цу къамаьла уйла йоацаш, хӀама доацаш, тӀехьа кӀал, дий хьона, комментареш язъе болалу нах, дий хьона, цо фу йоах цо, цо мала йоах цо ховш. ТӀаккха аз фу аргдар аьлча, чӀоагӀа, дий хьона, хӀанз вайнаха, къаьстта вайнаха, цу интернета чу вайнаьха мотт ховш, дукха, дий хьона, вайх боацаш нах ба. ТӀаккха цу вайна юкъе зулам даржаде, фитнат даржаде, моллагӀа саго, дий хьона, хӀама Ӏочутосс, цо Ӏочу ма тессинге, дий хьона, цох дар доацар фуд ца ховш, цунна кӀал, дий хьона, къамаьлаш язде, иштта вӀаший юкъе Ӏехазло чӀоагӀа, чӀоагӀа юкъе яьннай вайна, Ӏаламат ала, дий хьона. Дукха, дий хьона, зуламаш хьахила тоам болаш дукха хӀамаш латтилга. Цудухьа нахага аргдар аз, боккъала, дий хьона, ца эшаш дола хӀамаш ца яздеш, дий хьона. Цу чу багӀачарга аргдар аз эггара хьалха, цу чу багӀачарга, цхьадола хӀама хьа ца оалаш Ӏа дитача, дукха пайданегӀа долаш нийслу. Ӏа хьааьнна цунах доалаш дола зулам, Ӏа хьааьнна къамаьл, цох боалаш пайда Ӏа вӀашагӀоттабича, дукха долча хьалехь, дий хьона, цунах, дий хьона, Ӏа дӀа ца оалаш дитар боккха шийгахьа пайда болаш нийслу. Цудухьа из хӀамаш, цхьадола хӀамаш ца дувцар сага яздаргдар, тӀаккха, соответственно, ахага, дий хьона, юха цунна духьал юха къамаьлаш де гӀерташ, цунна нийсвала гӀерташ, из база ца еш багӀаре чӀоагӀа бакъахьа бар, хӀана аьлча чӀоагӀа ирча хӀама даьржад вайна юкъе. ЧӀоагӀа мукъа къамаьлаш, зӀамига вар цу чу хов, воккха вар цу чу хов, кхалсаг цу чу хов, дий хьона. Эшаш дола, ца эшаш мел, тоам мел боаца хӀамаш ӀотӀаязду, дий хьона. Яздераш малаш ба хац, дий хьона, фуд хац, дий хьона. МоллагӀа, дий хьона, шоай левый, правый хьайийлла, дий хьона. Цхьацца, дий хьона, сайташ я, хӀамаш я, Ӏочухуьйсуш къамаьлаш ду. Цу нахага боккъала, дий хьона, эзделца хила, юкъера эздел, хоза гӀулакх дӀа ма даккха вайна. ХӀана аьлча вай къам, вай къам, дий хьона, къам мел долча къаман юкъе, дий хьона, шийгахьа хоза гӀулакх долаш, шийгахьа эздел долаш, Дала сий долаш хилла хоза къам дар вай дар. ТӀаккха вай дӀахо дӀадаха деза, да, вай даьша леладаьча, цунах кхычар уйла еш, дий хьона, моттиг еш, дий, тхьовра мишта леладаьд уж хӀамаш, тхьовра моллагӀа саго хӀама ма аьллинге, цунца цхьана нийсвала гӀерта вац саг, дий хьона. ХӀа, дика да, хӀама дергдац цо, иштта ший хьаькъалца аьннад цо, хӀама дергдац аьле, хоза из дӀадуждий, дӀаболхаш хиннаб. Цудухьа дехар дар са, дий хьона, цу хӀамаш яздеча нахага, цу тоам бола хӀамаш дӀадаха ма язде, ма даха цу чу аьнна. Ӏа аьлар-кх, зӀамига вар, воккха вар, кхалсаг, дукха ба-кх аьлар-кх Ӏа цу чу. ХӀаране цӀагӀа йолаш я вайга уж телефонаш, Ӏа ма аллара, компьютераш. ТӀаккха дешаца дувзаденна дале, цхьацца дина хӀама Ӏомадеш хьо вале, из хьона дина хьахьехар малув ховш, цхьа овла болаш, ваьнна моттиг йолаш, вовза вовзаш, из дӀахьеха бокъо йолаш саггара из Ӏомадар дика да. Цхьацца хьай дешара тӀехьа, дунен дешара тӀехьа, дий хьона, цу чура пайда хьаэцар дика да. Амма бакъда, моллагӀа цу чу хьааьнна долаш дола хӀама, цунна бух тохка ца тохкаш, моллагӀа дола хӀама эгӀаза де ма дезий, цу сахьте цунах, дий хьона, эрсаша оал-кх, ше вывод дий, саго ше цунах маӀан даьккхий, ше цунах, дий хьона, хьукам дий, цу тӀехьа къамаьл де волалу из. ХӀанз цхьа масал доаладу хьона аз. Динца дувзаденна, масала, ролик хул. Вай къаман саг воацаш, ваьнна моттиг ца йовзаш, дин кхайкадеш хул-кх из цу интернете. ТӀаккха вӀалла бусалба дешар дийша воацаш, Къуръан фуд ца ховш, тафсир фуд ца ховш, ижмаӀ яхар фуд ца ховш волаш волча саго 5-6 минута, 10 минута цу роликага хьажа-хьаже, из дин кхайкаде волалу тӀаккха. Масала, цо хьадоаладу Къуръан аят, цо хьадоаладу Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадис. ТӀаккха, ай, иштта ма йоахий Къуръан, е аят ма дий, хьадис иштта ма дий вайна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьле, нахага цӀагӀарчарга а, кхыболча нахага а бала бахьа волалу из, язде волалу из, кхы дӀахо хӀама ховш вац из. ХӀана аьлча, Къуръан кӀоарга хӀама да. ТӀаккха цунах, дий хьона, цӀагӀа цатоамаш доал, цӀагӀа даь, дезал, вежарий шоайла юкъе, новкъосташца, боккъала Аз а дехар дергдар, Ӏа а хӀанз хьоахадеш бакъахьа хетар сона, динца дувзаденна долаш дола хӀама, ше из Ӏилма хьаннгара хьаэца ховргдолаш саг хилар. ТӀаккха вай къаман юкъе ма дий, цхьа иштта кегий нах, дий хьона, цхьа магийнаш яьрхала йиш йоацаш, из къамаьл ца дувцаш, юхаузабенна хила безаш гӀулакхаш. А хӀанз а, дий хьона, геттара зӀамига воллашехь, бӀаргара бӀарг оттае, воккхача сагаца къувса волва-кх. ЧӀоагӀа ирча болх ба из. Из Ӏа хьоахабича бакъахьа хетар сона. Мухьаммад, Ӏа ма яхар, из Ӏилма Ӏомадеш вола саг, наькъашца тӀа моллагӀа наькъа тӀа вола саг хьа а лаьца Ӏомадеш мишта из Ӏилма. ДӀа а ваха, дий хьона, Ӏилма, дий хьона, ховш вола сагаца, да ший дезалхо дӀа а вале, Ӏилма Ӏомаду, дий хьона, да ший Ӏомадеш йола моттиг, из дешаш йола моттиг йовза еза вайна. Да, цунна хьехаш бола хьехархой бовза беза. Да, уж дайза а дайза, дий хьона, моттиг а хилча, дий хьона, тӀаккха нагахьа санна, къовсам даиман, дий хьона, Ӏаламнах шоайла къовсаме хиннаб, хӀана аьлча, сона сайна дайнар мара хац. Кхы дӀаваха, дий хьона, бӀаргаш хьадаьста вац со, дий хьона, хьалакха вац со. ТӀаккха Ӏа сол дукха дийшад, хьона дукха хов. Хьо деша ваьгӀа, дий хьона, хьа хьехархой сона хьийхачул тӀехьа ба, кхийтарий хьо. А цу тӀехьашка, дий хьона, сайна ховш дола, сай доацача Ӏилманца, дий хьона, айса кӀезига Ӏомадаьча хӀаманца сайна ца ховш дола хӀама хьона дӀахьеха ца гӀерташ, хьона доказать де ца гӀерташ, дий хьона. Фу яхар да, иштта сона, иштта со укхаза кхаьчав, сона ер дайнадар аьнна. Шортига, дий хьона, дӀа хьона дайнача кхы дӀаваха, дӀаваха веза, дӀа фуннахьа деш ер латт, хьаннахьа де мазхӀаб дац из аьннад хьона. ДӀа шу из аьннад хьона, Ӏаламнах, дий хьона, боккхийча Ӏаламнаха вай даь къамаьл ер да, моттиг иштта аьнна, из хӀама Ӏомаца ца деш, Ӏа яхача беса, дий хьона, дӀа а этте, да, из къувса къовлаболалу. Из фуд хой, дегӀаца эздел дӀадалар да, эздел дӀадала мегаргдац. Эггара хьалха эздел, дий хьона, ший цӀагӀара хьаволавала веза, эггара ший дегӀа Ӏомаде деза цо эздел, цул тӀехьашка ший дезала Ӏомаде деза цо, дий хьона, тӀаккха аравала веза из. Эздел тахан аравоалача хана хьаэцаш, чувеча, дий хьона, да, кура Ӏодехкаш дац, дий хьона. Эздел даиман сагаца хила дезаш да, дий хьона. Да, эздел из хоза гӀулакх хьона юкъе дӀадаьлча, дий хьона, Дала ялсмале хозача гӀулакха кхеллай ма йоахий, тӀаккха цу тӀехьашка, дий хьона. Из цу эздела чудоагӀаш да хоза гӀулакх, эздел, эхь, юхь, массадола хӀама цу чудоагӀа. Да, эхь, юхь дӀа а даьнна, дий хьона, сайна ца ховча хӀаманца со хьоца къувса волавалча, кхычунца къувса волавалча, ховш Дала кхелла хӀама доацаш, цо чӀоагӀа, дий хьона, ирс болх ба из, чӀоагӀа кӀалвуц цо саг. Да, Ӏа яхача беса хӀанз, дий хьона, цӀен юкъе чу да цхьан оагӀора ва, нана, дий хьона, дезалгахьа я, масала, дий хьона, къонгий шоайла ба, дий хьона, мехкарий кхычахьа ба, дий хьона, иштта къувса шоаш ца къовсаш да, дина тӀехьа гӀолла да дар да хьона аз хьога яхар, дина тӀехьа гӀолла да. Са никъ иштта ба, е никъ иштта хила беза, е никъ иштта хила беза яхаш, из хӀамаш ца эшаш дола хӀамаш юкъе даьха, даьна а, дезала а юкъе, дий хьона, чӀоагӀа цатоамаш даьнна моттигаш дукха я тахан вайна гу а гуш латташ, тахан Ӏа цӀи яьккхача, дий хьона, сага деза мишта да, цӀераш йоахаргьяц вай, тахан латташ да уж хӀамаш, дий хьона. Уж хӀамаш дӀадовла дезаш хӀамаш да вайна юкъе, ца эшаш дола хӀамаш да, тоам боацаш дола хӀамаш да. Цу хӀаманца, дий хьона, вӀаший айхаза даьннад вай чӀоагӀа, чӀоагӀа айхаза даьннад вай, дий хьона. Цу тӀехьашка цу хӀаман лорадала деза вай, дий хьона. Деша хӀанз ваха тхьовра, дий хьона, вай кӀезига мара моллаш бацар. Е, дий хьона, марха досташ хана кхычахьа, дий хьона, дӀа Ташкентера, Махачкала хьалдора хабар. Махачкала, дий хьона, вай мехка, нохчий мехка хьадора, иштта из хабар дӀа а даьлча, цхьан дийнахьа марха лацар дар, цхьан дийнахьа марха дехкар дар, дастар дар, массадола хӀама дар, эздийца бар. ХӀанз, дий хьона, аз сай дар дувц, хӀанз даже хӀанз элементарно хьаэцаргья вай ламаза ха, дий хьона. Цу ламаза хана, дий хьона, къахьийга дац саго. Цу ламаза хана къахьийгарех да тхо управление по делам религии тхо болх долча хана, дий хьона. Бийсанна гӀутта ухаш хьалу Сурхо тӀа, Алхастекъе, Ӏангерта, дий хьона, маттахал, дий хьона, хьатӀадувлаш. Бийсанна Ӏуйра ламаза ха хилале сахьат хьалха хьатӀадувлаш, дий хьона, белгалонаш дукха дийша нах болаш, цу юкъе а, дий хьона, Накъшбанди, Къадири, массадолча тайпара, хӀанз суннатах ба яха нах юкъе болаш, цига къахьийгад тхо дукха. Из ламаза ха определить де гӀерташ, Юнус-Бек, цхьан хана чухь ламаз кхайкаргдар вай аьнна, дий хьона, моттиг ергьяр вай аьнна, кхайкар гӀулакх аьнна. Цу Городовиковский, дий хьона, ГутӀах Ӏуйра ламаза ха хилале атта мичад дий? Цига ухаш, уж хӀамаш къахьийга, хьийга, моттиг яьяр оаха. ЧӀоагӀа хьалха кхайка ламаза, Ӏуйра ламаза хьалха кхайкаш моттигаш я тӀаккха. Уж хӀамаш, дий хьона, цхьа барт хинна вай хилча, дий хьона, къахьийга нах кӀезига дукха, дий хьона. Дехьа-сехьа къахьийгаш, из дӀадаргдар вайна юкъе. Из цунца, дий хьона, хила дезаш да, дий хьона, хӀана аьлча сона мотт цу хана мара хила йиш яц, яхаш аз, сайна тӀехьа латтачарга. Вокхар кхыдар дувц. ДӀадала дезаш дола хӀама дӀадаха деза вай боккъал, дий хьона, дехар дар-кх, дий хьона, Ӏа яхача беса аз дукха ун бой вежарашка дехар, дий хьона. Боккъал цатоам бола юкъе хӀамаш дӀа а даьха, вӀаший дезар долаш, дашар долаш, дукха дезар долаш, дӀадахача чӀоагӀа дика хургдар. ЧӀоагӀа дика хургдар, валлахӀи, дуӀа деха ма дех аз, дукхачар дехалга хов сона, Дала бусалба наьха барт цаӀ болба. Амин. Машар болба. Амин. ВоккхагӀал, зӀамагӀа лерхӀам Дала вайна юкъера дӀа ма боаккхалба. Амин. Дуненахь чӀоагӀа вайна юкъера юкъара моттиг тоалургйолаш хӀама дар из. Дар. АллахӀ раьза хургволаш хӀама дар из. Из ламаза ха Даьла духьа Ӏохайша, дӀатӀа-хьатӀа, шарӀан духьал доацаш долча тайпара дӀатӀа-хьатӀа а оттадаь, шоайла дӀа цхьанне духьала гӀа баьккхача дика дар-кх, е цхьанне дӀа тӀехьашкахьа ваьлча дикагӀа дар-кх, цу хӀаман Даьла духьа барт хьабе. Дала нийсдолда вайна юкъе. Амин, амин. Микаил, духьал цу интернете мара болх боацаш багӀаш нах ба вайна хӀанз, блогераш оал царех. Уж анахьа Ӏаьдала балха бац, е дӀа хӀама хьадеш бизнесменаш ба, предпринимателаш бац уж. Духьала, дий хьона, шоай жоккхаш йоаха цу интернете, шоай блогаш хьайийлла, цхьа TikTok яхаш хӀамаш е, цхьа видеош йоахаш, цхьацца публикацеш еш, посташ еш. Цу чу бахаш, цу чу къахьегаш, цунах бахаш, цунах рузкъа доаккхаш нах ба вайна. ТӀаккха цу тайпара нах, масала, Ӏаьдало шоашка дӀатӀаэца, Ӏаьдала балха тӀехь, Ӏаьдала наькъаш тӀехь къахьегаш болча, из хьа вахаш волча паччахьалкхен хӀама тоалургдолаш болх беш хилча дика хӀама да из. Вай Ӏаьдалца моастагӀа болча наха а дӀатӀаотт уж, рузкъа дӀа а хийце. ТӀаккха цар вай къаман, вай мехка духьала болх бергболаш. ТӀаккха цар е юхь а яц, е сибат дац цар, сурт дац цу чу. МоллагӀа цӀи ӀотӀатулл цар, моллагӀа доа воацаш волча сага сурт Ӏочуоттаду цар. ТӀаккха хӀанз искусственный интеллект яхаш цхьа хӀама да вайна, цо 10 шера, 15 шера, цу чу мел хинна болаш бола болх, цу чу мел хинна долаш дола сурташ хьаийце, уж тахка-тахке, цунца болх бе, дий хьона, юкъара цхьа хӀама хьаду. Саг хьаву цунах, цун кепе. Цун оаз хьаю, цо яь публикацеш тарра материалаш хьакийчъю. ТӀаккха дуненахьа чӀоагӀа говза болх ба из, тӀаккха доккха зе дала йиш йолаш хӀама да из, нагахьа санна из кхета ца деш, цун ларагӀа тӀехьа нах дӀаболхе. Тахан Ӏаьдало теркалде дезаш хӀама да из, хӀана аьлча цунна духьал цхьацца хӀама оттаде ма дезий, моастагӀал леладеш болча наха духьал хӀама оттаде деза. ТӀаккха цхьаькха экстремистски сайташ яхаш хӀамаш да. ДӀаболалуча хана хоза болалуш, эрсаша лозунгаш оал, дуненахьа чӀоагӀа хоза хул цар уж. Дина оагӀорахьара, дий хьона, чӀоагӀа къамаьл хул цар, моллагӀа бусалба дог чудоалаш волча сага из тохалургдолаш, дий хьона, Даьллахьа, бӀаргех хийдаргдолаш. Ну, юкъ-юкъе, дий хьона, шоай духьаш юкъе дӀачудолл цар. Из кхета ца деш, кегийча наха е хӀама язду цу кӀал, е цхьа лайк яхаш хӀама, е со раьза ва яхаш мо хӀама ӀотӀаоттаю цу тӀа. Ӏаьдала болхлой шоай болх хьацбича мича боал? Профилактика экстремизма, терроризма, Дала лорадолда вайна цу юкъе вай кегий нах бахарах. Хьана Ӏарбаьхке цар, е саг малув, хьо миччахьа вале, хьо цӀен юкъе вале, хьо арахьа вале, машен чу вале, хьа моттиг хьа белгалъяьккхе, хьачубаьхке, чу а хьаже. Иштта болх хьабу. Цхьаккха хӀама ца ховш, да, нана, вежарий, хоза бохкаш болча наха, дий хьона, хьовзам хьачубахь. Цхьана Ӏовдал деча саго, цхьана Ӏовдал беча балхах. КӀезига из хьоахаде вайна, кӀезига кегий нах цунна уйла еш хургболаш, цу мо чу хӀаман юкъе ухаргбоацаш. Ӏобувшаш блогераш, царна тӀалатташ доал деш саг ва цар шоай. ХӀана аьлча къаман юкъе ца безам чуболаболаш, царна Ӏаьдала юкъе ца безам чуболаболаш, дий хьона, юкъе латташ нах ба шоай, шоашка аьннар хьаду цар. ТӀаккха уйла йоацаш, тӀехьашка юхасовш хьаду цар, Даьла, кхоана цох хургдарий, цунна уйла яц царна, дий хьона, хьаду цар, хӀана аьлча цунна царна боагӀаш, из дукха царна заинтересовать ду хӀама лу, кхыдар лу, тӀаккха хьаийца хӀама, дий хьона, мах боацаш хьона хьадена хӀама отрабатывать де дезаш да, хьа безам бале, беце, дий хьона. Микаил, бехк ма баккхалахь. Уж цхьабола нах юхь йоацаш ма бий уж, цӀи йоацаш. Уж Европе бах, уж Азе бах, укх вай мехка. Деррига дунен хала беш, хӀа. Ну, укх вай мехка язду цар. ХӀа, из чӀоагӀа хала хӀама да. Да. Ӏохайша язду тӀаккха, дий хьона. Доацаш дола хӀама къаман тӀатотт. Хьалулар иштта воал, хьалвай дӀалур иштта воал, наха юкъе. ТӀаккха эггара хьа яхаш беза, дий хьона, из эггара первоначально, дий хьона, цар хьадувцаш, дий хьона, чӀоагӀа хоза хул, да, вай дай кӀезига гаьна лакха зурам хоза хетте яхар. Из мо, дий хьона, из хоза хьа а лакхе, тӀап аьнна, дий, тӀаккха со уже дӀачу ма воале, дӀачуваьлча, цхьа хӀама со дӀаэхалу, тӀаккха цунна уйла йоацаш, хӀама доацаш, аз дехьа, дехьа, дий хьона, цунна лайк тоаю, кхыдар ду. ЗӀамига цунна хӀанз кхоана хургдолаш уйла яц, тӀаккха кхоана лом, дий хьона, Ӏаьдало яхаш бе ший болх хьабеш ба, хьабехка Ӏаьдало тахка-тахка моттиге сона хьачухьежача, чу а хьежа, дӀавига хӀанз дукха ха йоацаш хинна случай я. ХӀанз цун цӀи йоаккхаргьяц, дукха ха йоацаш хинна случай я, чу а бехка, хьажа-хьажа, чу хьажа ма бехкинге дунен чу хьона дага а доацаш, хьона эша а ца эшаш, хьона хьайга йийца ца ховш, цхьа хала тӀа хӀама нийслу цӀагӀа. Из хӀама кора а, дӀа а бихьа, дий хьона, дукха, дий хьона, кхеспар цӀагӀа дехьа-сехьа нах орцагӀа баьнна. Из нах иштта бац, из хӀама тхьовра денз цӀагӀа, даьшкахьа денз цӀагӀа, из хӀама леладе ховш, из леладаь нах бац ер, дий хьона, иштта. ТӀаккха Ӏеха венна вай ший зӀамига хиларца аьнна, дий хьона, дукха къахьийга, дукха моттиг а, дукха, дий хьона, нах тешал а этта моттиг а, хала кӀалхарваьккхар саг. Цу хӀамах юхадовла деза, йита еза интернет, дий хьона, йита еза, вай йита ца йите, цунах зулам мара вай хьадала хӀама дац, дий хьона. Боккха, дий хьона, шийна тӀа, дий хьона, зуламаш долаш хӀама я из, зуламаш дукха ду, дукха ду цо, дий хьона. Ахир аз ха дӀахазийта оал цхьаволчо, дий хьона, ший уйла йоацаш оал, цу кӀал язъе ца езаш, хӀама язъе, Ӏа яхаш беса лайк а тоаю. Цхьа хӀама вай юха ца кхетий, чӀоагӀа хӀама вайнаьха юкъе хӀама чӀоагӀа ирча даьржа латт. ВӀаший, дий хьона, де йиш йоацаш дола къамаьл, Ӏа ладувгӀа йиш йоацаш дола къамаьл Ӏохайе, дий хьона, Ӏа яхача беса. ВагӀа де къамаьл дар малув хац, дий хьона, латтар са сурт да. Оаз са чу Ӏа яхача беса подделать даь я тӀайна дакъа. Дунен чу цийхе ваха вац, е де къамаьл де ховргдаре вац со. Вале а, веце а, дий хьона, наха хӀамаш хов из, дий хьона, хьахьокхаш латтар са сурт хилча, оаз са яр хилча. Дий хьона, ер хьанехк воӀ ва, дий хьона, е къамаьл дар-м, дий хьона, аьле. Из хӀамаш, дий хьона, моттигаш дукха дийшаденнай вайна, йолаш я вайна. Ца эша хӀамаш дар боккъал, дий хьона. ДӀадаха а дар аз. Ӏа яхача беса шоаш долча пайдана шоаш долча, дий хьона, сискала, дий хьона, Ӏохайша багӀаш ба, Европе ба, кхычахьа ба, кхычахьа ба, массанахьа дуне мел дӀадаьржа-даьржа ба. ВаллахӀи, вай къаман боацаш бола нах ба, са сурт Ӏоутташ, хьа сурт Ӏоутташ, къамаьлаш хьадеш, дий хьона. Цу гӀулакха вай чӀоагӀа сом ца хуле, вай хӀама чӀоагӀа ийрча доалаш латт. Безам бале а, беце а, Ӏаьдал тӀехьакхувргда цу белха, Ӏаьдало хьалоацаргба уж. Гаьна ялац из гота. Из гота сатийша я, из гайна гаьна сатийша я, цудухьа лорале а дар-кх аз боккъал, дий хьона, воккхачунга а, зӀамигачунга а, кагийча нахага а лорале а, воккха сар-м сел дукха, дий хьона, цу чу вагӀаргвац со, хӀама лелоргдац. Е кагий нах бий, Ӏехалу уж. Геттара аз мерза деш, хьона хоза хеталуш, хьадийце моттиг, вехье, хьа безам бале а, беце а, дӀачувоал аз хьо цу чу. Нах цу хӀаманца вай юха ца кхете, чӀоагӀа вай болх ийрча боалаш латт. ДӀахо из язде болабелча, дий, уж цу дехьа оагӀорахьара багӀараш эрсаша психология оал. Хьа психологический портрет цох хьаду цар. Ду. Цу сага уйла, нигат мишта я хов цун. Цун вахар, таро, лелар, дола хӀама тахка-тахка, яхаш, хьаькъал долаш зӀамсаг ва хьо, хьо мо бола нах ба, дина хӀама къегга лакха лоаттадергдараш. Кхоане шо мочарге эсала вац хьо, денал долаш ва хьо, хоза аьлар Ӏа из аьле, геттара хьа сомавий цо, хьа тоавий, дий хьона. ТӀаккха цунах дӀаэхавале, геттара, дий хьона, чура ваьле цо, цу догӀаш дола хӀамаш леладе волалу. ТӀаккха шийна, шийх дог лозаш болаш болча ший цӀагӀарча наха боккха бала ба цо. ТӀаккха вай аьлар, зулам, дукха зулам доаллаш моттиг я из, аьлар вай. ВаллахӀи, я-кх, хӀана аьлча тахан хьа а, са а хана болаш бола нах Ӏохайше, цхьа дог кхардаш яхац аз, новкъа долаш ма яхац. Новкъа да хила деза, новкъа да бусалба. Ийрча къамаьлаш деш хул. Хьанехк, со хьога лу хьона, аз хьога ях хьона яхаш. Укх деррига дунен дӀа а ховш къамаьл ду. Тхьовра хьалха интернет хинна мича хиннай, Микаил. ХӀама дежача, дий хьона, из хьа къамаьл дӀадежаш вола саг, дий хьона, цхьа иштта хьаькъала, из ийша вале, дӀанаӀар тӀа бахе, даьга, воккха волча вешийга, даь-вежарашка, яхаш, хӀама да тхона юкъе, укх саго иштта йоах. Хьалаайдергдацар вай, нийсвар нийса волаш, харцвар харц волаш, дӀадоаккхаргдар вай аьле, къамаьл дӀадора вай даьша. Цхьа ийрча болх юкъе хилча, човха везар, човха вора цхьаннахьа хьалаьций. А хӀанз хьа даь-веший къонгашта хьалаьха мехка ховш хул, хӀанз хьа фу дежад. ХӀана аьлча Ӏа из дӀакхайкадеш да Ӏохайна, берригаш мехка. Цу тайпара хӀаман вай дийшача наха дукха оалаш хазам хезад сона иштта, вай къаман юкъе кӀезига цӀи йолаш, лелаш болча боккхийча наха оалаш хезад, бокъонца ма леладе из хӀама оалаш. ЧӀоагӀа хьакхашта баьннаб из болх. ТӀаккха боккхийча наха из леладеш хилча, ха яьнна болча наха из леладеш хилча, кагийча нахага фу аргда вай? Царга хӀама ала, царна кхетам дӀабала низ къал хул-кх хьона. Зе дӀадаьлча, дуненахьа чӀоагӀа боккха пайда болаш моттиг я из. ХӀана аьлча, хӀанз вай гӀалгӀай мотт бий вай бувцаш бола. Цу меттаца дувзаденна, чӀоагӀа наха хьехам беш, масалаш оттаеш, нах Ӏомабеш моттигаш я вай цу чу интернете. Духхьал из мотт хьа метта боагӀа болаш, из дийна бе болаш къахьегаш дукха нах ба, ба, ба. Цу интернетагара пайда хьа а боалаш. ТӀаккха вай мохк кхыча паччахьалкхен дӀайовзаргйолаш, вай лоаме, вай боккхий нах мишта баьхаб, вайна царна йита тӀехьале дӀахьокхаш, вай оамал, вай хозале дӀахьокхаш, вай къахьегаш дукха нах ба. Цунгара пайда боал. Вай къам дӀадовз, вай мохк дӀабовз. Цхьа иштта урс мо хӀама я-кх из. Хьайна даарг иштта дӀа урсаца вахача метте дукхача хӀаман накъадоал хьона из, цунцара Ӏа боарам бохабеш, дий хьона, доккха зе доал хьона цох. ХӀанз Ӏа яхача беса, дий хьона, кагий нах да, дий хьона, цхьа да ца дезар, цхьа хӀама шоай хьаде, цул тӀехьагӀа деррига дунен мехка хайнача тӀехьа хов. Цун цӀен наха хов, даь-веший къонгашта хов, кхычарна хов. Из халехь, дий хьона, из нахала далехь, дий хьона, ер хӀама нийсденнад цу моттиге аьлча, дий хьона, дехьара-сехьара Ӏа, дий хьона, мегаргба нах хьаорцагӀбе, дӀаоха, Даьла, хьанехк ва Ӏа, со ва Ӏа, юкъе хӀама дежад укхаза. ХӀана дале, ер хӀама дӀахо, дий хьона, дӀакъоаргалургдоацаш, дӀасомалургдоацаш, дӀадаккха деза, эшац тхо, е цатоамаш безац, е халахетараш дезац аьле, мегаргболча наха хӀама иштта дӀадоаккхар, Ӏа хьахайтача. Тахан, дий хьона, цу принудительной комиссе при главе яхача, зампредседатель яхача болх беш ва со. ХӀанз иштта довна везиг мел латтар хьо цецваргва. Цу мо дола, цу бытовой случайш тӀера хьа а хинна, цу доамаш хинна нах боабаь моттиг, дий хьона, на сегодняшний день, дий хьона, 87 дов латт вайцига. Учёте дар да хьона аз хьоца, дукха да хьона. Учёте дола довнаш дий, вай списка дӀаяьча, компьютере латта довнаш, заявленеш хьаийца дола довнаш латт. ХӀана аьлча цу мо хӀама хьахулаш да из. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха уж хӀамаш хургдоацаш, эггара хьалха ший хӀама дилла, дий хьона, нагахьа санна из бусалба динца нийсвала гӀерташ вале, оаха хьога дӀа а хаьтта, Ӏалам саг вий хьо, Даьллахьа, базаре воал со, хьанал я ер, хьарам я ер, мегаш я ер, мегаш яц ер, хьоца дагаваьнна, нийсдола ший хургволча наькъа тӀа ший дӀавахийтар духьа венав со, хьоца дагавала аьнна. Дагаваьле, тӀаккха, дий хьона, хьае, е базар хьае, кхыдар. Шек вале яхий? Хьайна тӀа шекон тӀа хье вале, из хьай шеко дӀаяргйолаш моттиг, из даь саг вац, из хӀама вай деш дац. Микаил, дукха хургда хьона из дечар, дий хьона. Ну, хӀама хургба, хайтар. КӀезига хургба из, кӀезига хургба из. Из хоза дика базар я, шоай закат дӀалуш, мискача наьха доккха, дукха нах ма бий вай. Цулараш дукха ба. Ӏобувцараш болаш ба, цулараш дукха ба, дий хьона. Из закат дӀаделча, цу тӀера хӀама, дий хьона, ший кхоачаш санна хеташ дӀа ца луш дукха ба. Дала ший, Дала ший, Дала иман болу ба, уж вай массо, дий хьона. Цу вешка, дий хьона, из хӀама дӀадала дезар вайна, эшаш дацар из, Даьла лозалур дацар. Вай эздий къам да вай дар, дий хьона, хоза къам да, дий хьона, тӀаккха шортига, дий хьона, вай даша, деза, деза, вай дӀадахача. Деррига дуне вай хьогаргдар аьнна хет сона, вай мехка хьогаргдар аьнна, вай мохк тоалургбар цу хӀаманца. Цу хӀаманца, во хӀама вайна дӀадаларга хьежжа, мохк тоалургбар вай, юкъера хоза гӀулакх совдаргдар вай, эздел совдаргдар вай, дий хьона. ТӀаккха Ӏамал деш дола хӀама Ӏамал, кхыдар, кхыдар, Ӏа эздел ца йоацаш хӀама муми, Даьла Къуръан, Элчан шариӀата тоам беш хила деза Ӏамал деш дола хӀама, дий хьона. Кхы бусалба наьха Ӏадат, кхы закон кхы дац, дий хьона. ШарӀ да закон. Цу законца дӀагӀоргдолаш хила деза вай хӀама. ТӀаккха АллахӀ раьза хургвар вайна. Хургвар. АллахӀ раьза хилча, хи мел диса хӀама хьадийцар. Масса хьатоаладу. ВаллахӀи, Микаил, да, кегийча наха хьалуц-кх, цхьа болх яхьаш боагӀар ераш, болх йохкаш бар ераш аьле, хьалийций, уж еррига Ӏайоассий цу тӀа лаьтта, дий хьона, тӀормигашкара хьаара яхий, цига иштта, дий хьона, дукхагӀа долча хьалех иштта тесса модж йолаш, дий хьона, дӀатӀахьежача, хӀанз цу суртех воацаш, кхычахьа хьона из бӀаргавайча, бакъахьара бусалба саг ва-кх ер, хоза товш зӀамсаг ва-кх ер аьнна, хьона уйла чуйоагӀаргйолаш вола саг, дегӀаца низ болаш, дий хьона, Ӏовдал воацаш вола саг, цига чу хьахьекхача, валлахӀи, дунен чу дог лаза ма доал из. ТӀаккха, деррига дӀадаьлча бусалба саг ва из. АллахӀ раьза хургвоацаш, АллахӀ эгӀазгӀоргволаш вола наькъа тӀа, дий хьона, болх беш саг ва из. ТӀаккха из цига чу хьахьекхача, из цаӀ кӀезига талха вале, из лазар цунна кхийттале, цӀена цар цӀагӀа, дий хьона, яхь йолаш, цӀена болаш, дий хьона, нах ма хулий, дай, вежарий, даь-веший къонгаш, тайпан нах а. Мел наха Ӏоткъам ба цо. Хьажал, масса долаш дола оагӀонга Ӏа из дулча, АллахӀаца оагӀув Ӏа из дулча, хьа цӀен нахаца дулча, бусалба вежарашца Ӏа дулча, ирча болх е, бӀеха болх е, Ӏахар дена цунна таӀазар чӀоагӀа хургдолаш хӀама да-кх цо даьр, бахьан фу долаш. Из цу сурт Ӏочуоттий, укх вай мехка хьахьокх из, деррига дунен дӀахьокх из. ТӀаккха цхьан юкъа дуккха бар уж хьахьокхаш. Аз йоах, валлахӀи, дера, цу кхыча наха, кхыча къаманча наха, е доккха къам мичад ер, гӀалгӀай, дий хьона, цхьа эздий нах ма бераш, е масал нах мичахьара баьхкаб акхарна аьнна, хеталургдолаш ирча сурт дар-кх из. ХӀана дац ирча? Дера дукха ирча сурт. ВаллахӀи, Дала ший нийса болба уж, Дала ший цу лазарах боахалба уж. Амин. ЦӀа хьалаьцача, аз кхы дергдац яхаш къамаьл деш, юха шозлагӀа лувцаш, кхозлагӀа лувцаш нах хиннаб цига. Ба, ба, болаш ба. Аз сага шийна тӀа фу кхоачаргда хац, дог кхаьрадац вай. ДуӀа-м ду вай, Дала из хьанийсдолда, Дала хьаметтадолда. Амин, чӀоагӀа ирча хӀама да из. ХӀанз из хӀама дӀалегӀадергдолаш Ӏаьдало болх бе беза, цӀагӀа наха а болх бе беза, е общественни организацеш яр-кх вайна юкъара, дий хьона. Цар а болх бе беза, вай из болх хьалхагӀа дукха лелабаьб, 10 шу хьалха, 5 шу хьалха вай дукха вӀашагӀлетташ, дукха кегийча нахаца къамаьл даьд-кх вай, дий хьона, цхьана хиннад-кх вай. Телевидени йолаш, ишколашка, институташка, колледжашка. ТӀаккха Даьла духьа нигат долаш, массане къахьийгача, цаӀ, шиъ, кхоъ, 10 цу балха вай юхатехача, зӀех хилацар вай из. Ну, бехк-м, дий хьона, цӀен юкъера хьаба, даьшкара ба. Хьоахаде вайна из, Микаил. Ӏа яхар бакъда, бехк дай ба. ХӀана аьлча, да фуд аьлча, вайна из сов дезал, дукха безар да из. Царга зӀамига болча хана, дий хьона, цар фуннагӀа хӀама аьлча, иштта къамаьл дош цар аьлча, цунах белалаш, сакъердалаш. ТӀаккха маца фусар кхераш. Дий хьона, хьайга дале а, деце а, хьайна тӀа ца дувхаш, хьайна, дий хьона, ушам лаьтта, дий хьона, царна эцаш. Из, дий хьона, царна йоагӀе, ца йоагӀе, машен тӀа ховш бе гӀерте, дешийта гӀерте, дий хьона, дуккха даьс-нанас къахьег царна. Егар Ӏа яхаш бе, дий хьона, хоза дӀатӀахьежача, хоза бусалба наьха юхь йолаш, моча йолаш йита, хоза сибат долаш, дий хьона, энергичный, дий хьона, кегий нах ба, дий хьона, тӀаппа хьалаьций, юртара кхийжа Ӏа а оассий, дий хьона, моттиг ер хьалаьцав аьле, дий хьона, моттиг дӀахьокх тӀаккха. Из сайре яле, из Ӏуйре яле, из хьахьокхе вола. Цу даьга-наьнага йоагӀаш йола гӀайгӀа цу даьна-нанна мара хургдац. Дала цхьанне бусалба сага из гӀайгӀа ма йоалайойла. Даьла къиношта юхакхета ма деза вай, вай, дий хьона, цхьаъ юхаваьлча, цу цхьанне, дий хьона, цхьаъ вай дӀачувигача, цу цхьанне шийна тӀехьа итт воалл. Хетар, цхьаъ юхаваьлча, из итт юхаваргвар, хетар вай. 24 воалл. ХӀаа, тӀаккха, дий хьона, масала, по статистике. ХӀаа. ТӀаккха, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, вай къаман юкъе ца эша хӀама да, эггара вай хӀама тоаде аьнна, дий хьона, хьа юкъе делла хӀама дац из. Из хьачу мел кхухьар арахьара кхухьаш, ма дукха ма лер. Арахьара кхухьаш, арахьара кхухьаш тӀаккха. Вайга хӀана юхкаш, цар шоайцига хӀана юхкаш, вайга хӀана юхкаш? ХӀана, царна дика да, дий хьона, вай хӀама дӀадаьлча, вай къам дӀадаьлча, дий хьона, цу хӀамо къам дӀадоаккх. Дукха ха яьлча, дий хьона, дукха ха яьлча дӀадоаккх. Да, дий хьона, тхо, дий хьона, Евлоев, дий хьона, Улан, дий хьона, министр, дий хьона, национальной политики хинна ха яр из цига, дий хьона, цхьа метте случай нийсъенна, дий хьона, больнице дахар тхо, иштта болх ба Ӏалелай аьнна, дий хьона. Тхо Ӏочудахача, дий хьона, 30 шу даьнна, 18 шу даьнна, йиъ гижа тӀехьа яр цига хьачуале, передозировка яь яхаш. ТӀаккха, дий хьона, цу лоро яр официально, дий хьона, 40 цхьа фуннахь даь саг. Хьайбаш тежо операци яь вокхача яр. ТӀаккха уже кхоачам ма бий из. ТӀаккха укхаза еца а бухьа, гучабаца а бухьа, арахьа Ставрополе кхычахьа дӀаухаш, из база ераш ба. ТӀаккха цу хӀаманца, дий хьона, вай кегий нах ца хилча, къам дажа, дӀаюха дажа мишта да вай, дебад мишта да вай, вай къам дебадолаш, дий хьона. ТӀаккха йиӀиг яр из базараш хилча, кӀаьнк вар из базараш хилча, чӀоагӀа ийрча болх ба, чӀоагӀа дехар ца, эггара хьалха сага дергдар, цар даьшта, ноаношка аргдар, хьай дезал мичахьа лела хьажа. Боккъала хьай дезал мичахьа, тахан ахча хьачу ма дахьа яц, хьадена, Ӏа сона ахча хьаделча. Мухьаммад, алац аз, дий хьона, мичара денад Ӏа ахча? Сона ховр мара болх беш вий хьо? Фу деш ва хьо? Хьанал долаш денад Ӏа, хьарам долаш денад Ӏа, мичахьа къахьийга денад Ӏа, алац. Даь кӀаьнк вай ахча дан, хӀанз даьр аьле, дий хьона, цунах тоам хиле дӀавода со. Из мишта денад тӀаккха? Йоккха аьлча, из ахча, дий хьона, кегло, бӀаргагур доал. ЦӀа дох. ХӀа, цӀа дох. АллахӀа деш дола Ӏибадат дӀадаьлча, дӀаха ший даи нанеи раьза дар хьакъ да дезала. Цар хьашташ довзар, царца къахетаме кӀаьда хилар. ТӀаккха харцача наькъа тӀа хьо дӀавахача, кхоачаш мича хул хьа из хӀама? Дог духа ма дой Ӏа цар. Дог духа ду. ТӀаккха Дала нийсача наькъа тӀа дӀадаха низ лулба вайна массанена. Дала вайна юкъера юкъара моттиг лорае. Амин. Кхебе безача тайпара вай дезал кхебе, иман, товфикъ лолда вайна, денал лолда вайна, сакхетам лолба вайна. Амин. Вайна юкъера хӀама Дала тоадолда. Амин. Микаил, АллахӀ раьза хилва хьона тахан укхаза хьавара, е болх соца цхьана дӀабахьара. Хьамсара хьежархой, цу тӀехьа тха таханара вӀашагӀкхетар чакхдоал, ираз долаш, аьттув болаш дахалда шо, Ӏадика хийла шун.